Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Oras marihita saluhutna. Adorang sutapuka parminggota parjolomahita martangyang bagasan rohatabe. Amin. Mare dimahita sian buku ede nomor 565 ta edehon ayat sadat sahat ro di ayat tolu. Ano di ayat tolu rip hita jongjong. Our Father.
Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Ditimbang rohanami do ale debata asini roham, di parsitongaan ni Joromi, sumantu guar mudo baritam ali di bata ro di ujung ni tanoon, gok hati goran do siamumi, timbul do Jahoba jala pujion situtudo, di bagasan hutan ni debatata, di atas dolok habadiaon nai. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata nasangap jalan abadia, diramoti jala digonggomi hodo huriam marhite-hite todimi, dibaheni hupang iduhami nuaing tuho, lehon madihami roha panguloyon, asa marlas ni roha hami mangulahon na nidokmu, songon panguloy ni anak tu amana. Say pararat maharajaonmu, jala say tabay ganup ari bilangan ni akka na porseya diho. Asalam tarbarita goarmu na badiai, jala dapotan hanguluan hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon mapatik ni debata dihita di bagasan minggu sadarion ima patik palimahon sahat rodi pasapuluhon. Patik palimahon ikon pasangapommu donatorasmu asa martuaho jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahoba debatam diho. Patik paunopon unang ho mamunu, papitik papituhon, unang ho mangalatku, patik pawaluhon, unak ko manakko, patik pasiyahon,
unang hoolo makatidakon hata nasotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Ido sahatna atong rap manghidogogo mahita laho mangulahon patikna. Ale Tuhan debata sai pargugu imahami mangulahon na humbartu patikmi. Amen. Tatopo timadosata diadopan ni debata martang yang mahita. Ali Tuhan debata pargugo naso hatu dosan jala amanami. Hujau hami dogoarmu nabadiai. Ala natar gugut hami marningot dosa nami. Sai rasi asi maroham dihami midahamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata, nagabejolma ala ni hami. Namate jalana hehe sian namate, namanaek tu banuakit jang doho mangudihon hami. Asi maroham di hami, say patok tong madihami roha hamaluyateon tuho, o to di perbadia pangapul di namarsak roha, pamalum masaluhut na bernit, binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean ni nasa asini roha, say unang tulak hami, say tangihon mahami ho ali di bata, ama anak dohotot di barbadia. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Aidang adong ibarnii, ay saluhut do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alay akan nagabe pitor, binahen ni basa-basa marhite sian asini rohana. Hinorhon ni panobusion, na marhite-hite Kristus Jesusi, na pinajongjong ni debata bahen habangsa parasian,
marhite-hite haporseaon ni mudarna. Hasangapon madidebata na digijang. Amen. Tajaha mahatan hidebata nagabe turpuk di hari mingguon imana dienet sian buku ni si Jakobus bidusada mamuka sian ayat 22 sahat rodi ayat 25 tajahama marsikat soring anod di ayat naparpudi rap hita majahasa alai gabe si ulaon hatai mahamu unang holan pananginangi akka napautotohon dirina. Ay pananginangin hatay ang boso di ulahon dos may tuhalak na pabereng-bereng upa ni Boyina di Sorbena. Ay dibereng do dirina dungilaho maibana gabedang di boto berupana. Alay na mamereng terus tu bagasan haluaon na sundeng gani jala mian disi ima na martua marhite sian pangulaon anggo pananginangi na mangkalupahon si ulahon ni tahe ibana ima sahatna martua do akka natumangihon hata ni debata jala nau peotsa. Amen. Tahatidakon mahapursiaw tay songon na dihatidakon ni dongata sa hapursiaw di sadok portibion
rap mahita madok. Ahu porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatu dosan natu mopalangit dohotano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, imanan ditubuhon ni si Maria, nagabe-gabean si Antodi parbadia adorang sohabubuan. Ido tuhata natu maun na bernit di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang, na tua tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul di siamun di debata Jehovah, amanai pargogo na suhatu dosani. Di sima ibana pa imam mulak sogo tu tanoon, manghumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di todi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni hala Kristen akan abadia, doho di hasesani dosa, doho di hataina madok, mulak mangoldo sogot daging halak na ngate, doho di hangoluan na sorasuda. Amin.
Shalom. Horas Madita Salutna, selamat hari Minggu. Rap tabegema ting di Huriata HKBP Romangun, Minggu 10 November 2020 tolu. Penutupan Partangan Week. Dari Rabu tanggal 22 November 2020 tolu masuk pukul 10 WIB, maringanan di gereja di Patupado penutupan Partangan Week. Pinagidos tusude ruas niuriata asa mandohoti pertangani jala tuaka punguan kor asa hadir dalam patubegan korna di pertangani. Pelantikan guru sekolah minggu. Di minggu sadarion di parminggun pukul 10.30 di Patupado pelantikan guru sekolah minggu HKBP Romangun laho melengkapi guru sekolah minggu periode 2022-2024 toropna 5 halak. Tuhatta mana masuk pakaupasion nasida gabe guru sekolah minggu di Huriata HKBP Romangun. Minggu ujung tahun parhuriaon parningotan di aka namoding. Di minggu tanggal 26 November 2020 tolu ima minggu ujung tahun parhuriaon jala parningotan di aka namoding. Di sude perminggon di jahahon doa karuas namoding saleleng nasa taunon. Ima siang tanggal 20 November 2022 sahatu tanggal 26 November 2020 tolu. Kegiatan seksi dot kategorial maksudma mulai tanggal 27 November 2020 tolu sahatu bulan Januari 2024. Kegiatan mula tamamuse di bulan Februari 2024. Kunjungan gerejawi di minggu tasadarion minggu tanggal 10 November 2020 tolu masuk pukul 10 WIB rodo para padita HKBP distrik Onom Dairi rapdo rombongan tu gerejata jalarap mar minggu do nasida di pukul 10 WIB. Di Patupado Bazar Imam Marhite Kopi Sidikalang di alaman di garejata jala di Jolo Nepitu gereja di Patupado Songon Kota bantuan tu HKBP distrik Onom Dairi tangyakon ma jala taurupi nasida sian ias ni rohata. Parhehion lansia di minggu sadarion 10 November 2020 di pukul 10.06 dohot tu pukul 10 ima puncak parheon seksi lansia HKBP Romangun. Pasidodo lansia makobasi gabe penerima tamu dot papungu pilihan jala sipul majati tenganon mandok hata do nasida. Rapot parhalado dot rapot huria. Sada di tanggal 21 November 2020 masuk pukul 10 WIB maringanan di gereja Patupauta do rapot pembahasan paduahon program dohot anggaran 2024 tingkat perhalado pertohonan. Sude perhalado pertohonan diuriata asam mandohoti rapoti jala Roma tepat waktu. 2. Sabtu tanggal 2 Desember 2020 masuk pukul siawib maringanen di gereja Patupauta ma rapot huria na ni dohotan ni sude perhalado pertohonan dewan-dewan, ketua seksi, utusan kategorial, badan audit, yayasan sinantam, jala panitia graha nomensen, dohot utusan ganupwik tolu halak. Perayaan Natal Diakoni Sosial. Hombar tu pesta Natal Diakoni Sosial, rap dohot aka ama ina nama balu, aka nasopot somarama sopot somarina, dot aka ruas nau manjalo bantuan poti perasian di tahun 2020 tolu di hari Rabu tanggal 6 Desember 2020 tolu masuk pukul 10 WIB pinangido tusude situa wik asam mangalehon 2 halap perwakilan ama dot ina nama balu do mandohoti liturgi jalan mandohoti latihan di gereja Ganum Arisnen masuk pukul 10.06 WIB. Ruas Nataba. Minggu sadarion tajalo do gabe ruas Nataba ima sada keluarga Amang Rai Pres Dokma Lumban Tobing dohot ina Desi Lamudur Borsima Jutak Rosian HKBP Resort Hutagalung alamat
Jalan Perintis Kemerdekaan nomor 66A RT 5 RW 2 Pulau Gadung Jakarta Timur masuk Wik Kayu Putih Kafling Polri Jongjong Mahamu. 2. Salak Ina Eslavera M Boris Pahutar Rosyan GKPI Jemaat Khusus di Kalang Kota, alamat Gangkana RT Sia RW 15 nomor 60 Pisangan Timur Jakarta Timur masuk Wik Gangkana. Tuhatama nama masuk nasida gabi keluarga nadenggan di tonga-tongata tarlumobi di joloni tuhata. Tikting nanaing merbagas, tikting parjolo. Naing manjalo pasu-pasu perbagason ma Horman Van Bakor Siombing Sarjana Teknik ruas ni GPIB Jatipon Bekasi anak niamata Dr. Andus Tunggul M Siombing tubuh ni inata Dr. Anda Magdalena Boru Kembaran Dohot Orwana Stella Gabriela Apriliana Boru Hutapea Sarjana Teknik ruas ni AKBP Romangun Wik Duren Sawit Boru niamata amang situa Leonard Pelajasa Hutapea Sarjana Teknik tubuh ni inata Rosmawati Boru Tampu Bolon pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 10 Desember 2020 masuk pukul 8.30 di gereja HKBP Rawamangun. Pemberitahuan paduahon sada naing manjalo pasu-pasu perbagason ma Jonathan Sahat Pangidoan Perlindungan Sinaga ruas ni HKBP Rawamangun Wik Duren Sawit anak niamata Rama Suhut Sinaga tubuh ni inata Flora Jenny Rosita Boru Napitupulu Dohot Orwana Marcelia Serenauli Lunggair Boru Napitupulu ruas ni AKBP Rawamangun Wik Khusus Boru niamata Abel Tasman Lunggair tubuh ni inata Korlin Layeha jala pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 25 November 2020 masuk pukul siawib di gereja HKBP Rawamangun. Paduahon naing manjalo pasu-pasu perbagason ma Hendrik Barto Gunawan Simanulang ruas ni HKBP Resort Kayu Tinggi anak niamata Donald Simanulang tubuh ni inata Berliana Boru Silitonga Dot Orwana Anggi Nur Hatri Boru Siombing ruas ni AKBP Romangun Wik Pulumas Kampung Baru Boru niamata Hussein Ipri Einstein Siombing tubuh ni inata Riance Boru Bakara pamasu-masuan di hari Sabtu tanggal 25 November 2020 masuk pukul 10 sadawib di gereja HKBP Rawamangun. Anggiat ma pasir yepopean nasida gabi parsaripion nadenggan di tonga-tongata tarlumobi di jolo ni tuhata. Pilihan .ak udut ni buah-buah tajahama di harutas dikting nang pinarade ni huriata di pas-pasu di Batama akabarita masa dohot ulaun akar sipotobota bain sangap di Guarna. Songonima tikting di huriata di Mingguta Sadarion. Horas. Salam. Horas madihita saluhutna. Na pinarsangapan dohot nani haholongan pendeta resort HKBP Rawamangun amang pendeta Bandar Siburian inang pendeta Herlina Boru Siregar namanguluhon parminggota di Manuguton amang pendeta fungsional amang inang parhalado HKBP Rawamangun dot sude amang inang lumobima akadongan lansia Rawamangun na ro di bagasan parminggu Manugoton tu bagas joron nang songoni na mandohoti sian live streaming di bagas nabi tapuji matuhata pardenggan basai na saya totong mangiring-iring hita saluhutna lubobima mangalehon hahipason dohot gogo di ruas lansia boy marlas ni roha mamuji pasangapon gorni tuhata di hari nabadion. Mulai tenang pinasahatu
debata naung mamasu-masu perdalanan penguan seksi lansia Huriatta HKBP Rawamangun mamuka dipadiri tanggal 20 sia Mei 2004 saat tusadarion gonok mamarumur 10 sia tahun. Dengan jala ulido mardalan kegiatan seksi lansia songon wadah interaksi ruas lansia asoboi lam tu semangat na di panguluan mandiri berkualitas dohot marguna tu keluarga gereja nang masyarakat. Kegiatan rutin seksi lansia ima sermon patanakon hatani debata ganum hari Kamis, partukoan ganum hari Selasa, dohot manduloi anggota lansia namar sahid. Jala torop do ruas lansia di Huriatta HKBP Rawamangun, alai na terdaftar gabi anggota di seksi lansia sahat tu sadarion godangna 70 halak dope. Alai na aktif 50 halak alani akka parsahiton dohot lan na asing. Alan i hupasat hamima mauliate tu Huria HKBP Rawamangun nang tu akka dakdanak dohot pahopu na saya totong mendukung among inong opung mandohoti kegiatan seksi lansia. Hatop adong pinariakna labat adong pinaimana. Nang pe seksi lansia jongjong dipadiri di Huriatta tanggal 20 sia Mei 2004 alai mamuka bulan Oktober dohot November 2020 tolu on pe boy dipatupa parheon lansia HKBP Rawamangun jala sadarion ma puncak parheon lansia. Arop situtu rohanami asa boy manian kegiatan parheon lansia di tahun 2020 tolu on boy mengalehon penyegaran di bagasan Lasni Roha dohot membangun rasa kebersamaan di antara ni ruas lansia ni Huriatta on dohot harapan tunanengro boy mendapat respon positif sian sude ruas lansia nadong di HKBP Rawamangun non. Kegiatan parheon lansia na dilaksanahon di hari nasalpu ima senam kesehatan lansia dilaksanahon 2 hari na mandohoti 115 halak lansia di Huriatta. Seminar dilaksanahon 2 hari ima seminar dohot topik menjaga kesehatan di usia lanjut dohot menanda gejala Alzheimer demensia na dihodohoti 100 halak lansia di Huriatta. Seminar dohot topik paradehon harta warisan dohot dengan menyiapkan harta warisan dengan baik na didohoti 215 halak ruas lansia HKBP Rawamangun dohot ruas lansia HKBP lingkup distrik Walu DKI Jakarta. Pembinaan iman lansia HKBP Rawamangun di Bet Kasegaran Tresia Living and Resort Gunung Gelis Bogor Selatan na didohoti 40 halak anggota seksi lansia HKBP Rawamangun. Pasahaton bantuan kasih tu gereja HKBP Minus ima gereja persiapan HKBP Lembang Resort Bandung Tengah jala sadiron ma puncak parheon lansia HKBP Rawamangun. Sayang giat ma kegiatan naung dipatupai dohot puncak perayaan sadarion mengalehon semangat na baru dohot Lasni Roha Tuhita sude ruas lansia na di Huriatta tahun. Jalagabi hamulian di Tuhatta. Alani pinasahat mamuliate tu Huriatta sude anggota seksi lansia dohot sude amang inang na mendukung kegiatan parheon lansia tahun 2020 tolu on gabi boy mardalan dohot denggan. Saya tuhatta mana membalos sude pambayan muna i marlipat ganda. Di hari naulion rodo hamim di bagasan unduk dohot serip niroha mangido tu sude ruas lansia HKBP Rawamangun asaro mahamu amang inang rak marsaur hita di seksi lansia HKBP Rawamangun. Sayang giat mahita lansia HKBP Rawamangun boy gabi lansia namar Lasni Roha na teguh haporseaon mandiri produktif jala marguna tu keluarga gereja dohot masyarakat. Songon ima hata sambutan sian hami lansia HKBP Rawamangun atong dohonon nami masongon hata nina tutua. Tanon di huta sigeaon hatubuan ni bangun-bangun. Upasat hami mas selamat pareheon tu sude lansia HKBP Rawamangun. Bulung na rata-rata bulung si marlasuna Tuhan debatama nama masu-masu hita saluhutna. Asa binain ma boras tu hadang-hadangan, saya horas-horas ma meletung pehita dang marsi jalangan. Malate ma jala horas.
Or Sunan Giri.
damini debata nasmurung sian saluhut naroha iman na mangaramoti aka ate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom madihita. Selamat pagi. Ada sukacita? Naga beturpuk jamita dihita di meguta sadarion ima sian 5 Musa bin 2 mamuka sian ayat 7 1 ayat 10 songonon ma didok ai Jahoba di Batam manogyoko tutano na denggan tutano na marbatang aik marmual dohot martao akan nama baor di rura dohot di dolok sada tano hatubuan ni eme jagung hau anggur hau ara dohot dalimo tano namar miak jetun jala namar situak ni loba sada tano nasopola marhangaluton panganam morotim disi jala dak kurang ako di manang aha sada tano batuna do bosi jala sian dolok-dolok na tarhali do tembaga ia dung mangako jala bosuron ikon pujion mudo Jahoba di Batam alani tano na denggan naung nilehon na itu ho atong ramoti madirim asa unang lupa roham di Jahoba di Batam gabidang dirada tiho akatona nai uhumna dohot aturanna akan nahutonahoni tuho sadarion asa unang ia dung mangako jala bosuran jala dipauliho aka bagas nauli dingananiho tole lebum dohot biru-birum lam sinurdo jala gadda perak dot sere diho ganda huhut saluhut na diho hapelam dipagijang ho roham jala lupa ho di Jahoba di Batam nama nogyo koruar siat tano Misir sian bagas parhatobanan ibana manogu-nogu ho di halongangan na bolon jala na jorbut ingana ni ulok tulung api dohot naga dohot hala tano hasang uhut naso marisi aik ibana tahe paruarok diho aik sian dolok batu napir sahali ibana mangalehok kumangan mana di halongonan naso tinanda ni akka opum asa ibana pasere proham dohot mangunjungi ho asa marhasonang ako bahenon na di ujung asa unang dohonomu di bagasan roham gok-gok pusat diri dohot huwaso ni tangakku mangomu diau amoraunon ikon paingoton ni roham tahe Jahoba di Batam ai ibana do na mangalehon gogo tuho mangomo aka artai asa pahoton padana naung niwari honna tu aka opum songon na adar sadarion ido sahana hamuna kadongan ada istilah biasanya diungkapkan saat hari kemerdekaan Republik Indonesia mengatakan jas merah. Jas merah itu singkatan dari jangan sekali-sekali melupakan sejarah. Idona terjadi di bagasan Turpukta Sadarion di mana mulai sian Misir bangsa Israel nunga diurupi debata asabui keluar sian Misir laho mendapoton tano naniwari hod debata tunasida ima di Kanaan. Sepanjang perjalanan diurupi debata do manang musuh dia na mengambat nasida taludo dibain debata. Alanido Turpuk Sadarion memang sangat sederhana. Molo didok turpukna unang lupa roham di Jahoba, jangan melupakan Tuhan. Diajak dohita asa bersyukur untuk segala na adong di ngoluta, asa boy hita mengelola
manang aha penata dapet sian aka ulaon, sian aka usaha, sian aka bisnis, partiga-tiga manang usaha na asing, asa bui hita lam bijaksana, sian apa yang sudah Tuhan berikan. Jala molo bersyukur kita berarti dang adong disi holso. Molo holso na adong di kita, maka kita merasa diri kita selalu kurang. Seperti orang miskin. Miskin dalam materi, miskin dalam iman, miskin dalam pengetahuan, miskin juga dalam perilaku. Alanido, molo di leon debatan nuaing kesempatan di hita memiliki kekayaan, memiliki manang ahape nuaing nadong di hita, kan sudah sewajar nado hita bersyukur. Manang ahape na tamiliki, siad debata dosa luhuna. Kita tidak akan pernah bisa memuaskan hati kita. Saya pernah membaca satu buku ilustrasi mengatakan uang banyak dapat membeli rumah, tapi tidak bisa membeli kebahagiaan dan kesejahteraan. Tempat tidur yang baik, spring bed, bisa kita beli, tetapi tidur nyenyak tidak bisa kita beli. Uang banyak bisa berobat sampai ke luar negeri saat kita sakit, tetapi tidak bisa membeli kesembuhan. Ini bukti bahwa manang aha na adong di ngolutan waing ima si lehon-lehon ni Tuhan dang alani gogo, dang alani usaha tasad diri. Secara khusus di tonga-tonga ni halak Israel di paadar debata, songon dia do balga ni holong ni debata, mampu memindahkan nasida sian hidup yang tidak berarti, sian hidup yang sangat hina kepada hidup yang penuh dengan kedaulatan. Sian haraparon menuju hidup nagok kelimpahan. Alanido jelas dengan hal-hal seperti on, siapapun kita jangan pernah melupakan Tuhan. Buasa dipaingot bangsa Israel. Alana molo melupakan kebaikan Tuhan, dianggap don sada kedurhakaan, keberdosaan, atau pura-pura lupa. Pura-pura lupa jangan dibiasakan. Jadi lupa beneran. Pura-pura lupa dapat menyakiti hati orang lain, apalagi lupa dengan Tuhan menyakitkan hati Tuhan. Songon dia debata mamodai paingot ton bangsa Israel sebelum nasida memasuki tanah na diwarihon tu nasida, songonin nang dipaingot debata hita dison asa unang lupa hita diaka kebaikan-kebaikan Tuhan. Terlalu naif hita molo tadok hamoraon kesuksesan baik apapun nuaing yang kita miliki, kalau kita katakan itu berasal dari kita. Kalau kita katakan itu berasal dari usaha kita, salah besar. Nang bangsa Israel tarbarita dohot tolujei
jugul jogal do jigil, nang pe adong sifati dihitalak Batak. Ikon ta akui do bahwa nunga parjolo de bata marpadan, kata padan itu lebih enak didengar daripada janji. Molo didok padan dakkea mosei. Tuhan berjanji akan membawa bangsa Israel keluar dari Mesir menuju ke tanah Kanaan. Itu terjadi. Ima padan nang pesongoni jugul jogal jigil ni bangsa Israel, ala nunga berjanji Tuhan selalu menyertai bangsa Israel. Itu yang terjadi. Jadi bukan alani usaha di bangsa Israel. Alani molo naung di dongani debata, hal yang sangat sederhana di sini di Pangido. Unang magabe ginjang rohata, molo nunga dia lusi debata, aka nata Pangido di bagasan ngoluta. Amuna kadongan sa persiaon di bagasan Kristus Yesus. Daku boto tikos manang daung adong hata di debata. Unang lupa di dokna tua-tua, paulak tu sakkena, paulak take tu sokirna. Sian dia buat tu dibuat tu sima paulak asa unang lupa. Unang lupa paulak matu hata di debata. Ahado nanaung tajalo di bagasan ngoluta. Dison maragam dohita na hadir di gerejaon. Adong do na remaja na poso, adong do aka orang tua muda, orang tua yang sudah masuk usia senja, dan juga adong lansia. Dakta boto sedia godang naung tahilala pandonganion dohot si leon-leon di bata naung tajalo di bagasan ngoluta. Apakah kita akan menjadi kelompok orang yang sering dikatakan kacang lupa dengan kulitnya? Jangan sekali-sekali. Sekalipun itu terjadi bagi kita. Sipata lani kesombongata, lani kesuksesata, dak taboto isi do nama baik kita gabe sukses. Ido alana marsi ajar do sia bapakku na jolo. Pitor didok do. Molo mangurupi jolma, molo mangurupi halak manang ICP, unang dipaingot-ingot. Dia mau balas, dia mau tidak, apa yang kau buat tidak perlu kau persoalkan. Teruslah berbuat baik kepada orang lain. Huingot satu sonari huingot. Molo nata ingot-ingot do nata leon, kita nggak jadi berkat. Ido alana di pada naim baru pedi dokdo. Molo mangaleon tangan siamun unang boton tangan. Ini adalah salah satu hal yang harus kita pelajari lebih dalam. Apalagi taringot tu pengenalan akan Tuhan. Saya terus mengatakan istilah ini, tak kenal maka tak sayang. Bagaimana kita mau menyayangi Tuhan? Molo hita sendiri takas dak taboto songon dia do pandongannya Tuhan, songon dia do pasu-pasu ni naung di leo tu hita, dak taboto songon dia do pertolongannya tu hita, semua kita pasti merasakan. Molo husuku di sok kita, apakah ada doa kita yang didengarkan Tuhan dari sekian banyak doa? Jawabnya ada. Walaupun banyak doa-doa yang belum dikabulkan. Si holdo rohanami inang, dapok ma rokap nih anakku, dapok ma rokap nih boruku, dapok ma karejo nih akaya nakokku. Kembali kepada kita. Bagaimana anak kita mau mendapatkan rokap? Kenalan pun tak mau, berteman pun tak mau, ke gereja pun tak mau.
Siap dia datang rokap molodang adong perkenalan. Dang masa bin waing Siti Nurbaya. Masa dope dihita Siti Nurbaya? Oh masa. Oh molo masa dope. Uhado naing masuk karejo akayana kota. Mambair lamar ape? Daw. Berusaha pe? Daw. Saya martangiang dapat karejo. Lo janai hita nama nangnya kejol masih songoni ya teh. Kita tetap harus ingat dengan perbuatan tangan Tuhan. Alana molotabering di bagasan kehidupan tanuaing. Tama ikon radoton ni debatado. Hita saluhut na manang di dia. Jadi songoni ma nang sebalikna tama ma ikon radotan hita patik ni Jahoba asa marparange di akadalanna. Jala marhabiaran mida ibana. Jadi molo lupa rohani bangsa Israel manang rohata di Jahoba. Jala lupa tu debata ingot tu debata sileban. Nah oma na repot. Kita bersahabat dengan dua Tuhan. Aikan nuaing alani jabatan duduk di kursi basa ada kuboto lapatan di kursi basa na dibain doa ikra sampai basa teh. Asa unang digeser nina sian kursi basaon gebelau ma ibana tu datu dibain ma di batu cincin. Untung saya tidak pakai batu. Dibain ma di batu cincin na ada isinya ini. Jadi mau lo dibain-bain di mana masa ngonon takluk ma pimpinan na. Manang pulpen na di ujung pulpen digoyang-goyang pulpen na adong du si songoni manang debata si ikat pinggang dibain di ikat pinggang na saya macam mai dibain asa unang tergeser parhudulan na sian parhudulan na basahon bata bain aik asa basa teh adong muse halak batak kaya terjadi asa unang suamina selingkuh dibayang ma suami naon manang iseka boru-boru mamereng ibana dang tertarik alani biar ni istri naon songoni nangak kana poso ala palili kudang dapor rokap lau ma tudatu buhama asa dapot sekali aina gorna sekali perlina sekali main mata klik Roma rokapi. Apakah itu yang akan kita lakukan? HP datu aro ingotamu do datu lapatani datu dang tutu molo datu dang tutu buah sama ikondonganata naso tutui HP adong debata takas do pandongan nionna, takas do pasu-pasu nasaha tuhita, jala takas do diletu hita, pertolongannya tepat pada waktunya. Kenapa kita harus melupakan Tuhan? Kita harus ingat. Bahkan mungkin secara manusiawi saya juga mau mengingatkan kita, ise mana mengajak kita tu Jakartaon, ise mana membaik kita dapat karejo, ise mana pangolihon, ise mana pamulihok kita saat orang tua kita tidak ada, jangan pernah dilupakan. Bukan uang yang dia minta, paling tidak rasa hormat itu tetap ada. Ini yang sering terjadi, apalagi ibu-ibu ngomong kan sampai tajam betul. Dia aja nggak lupa, kalau nggak gara-gara gue dulu, udah malu dia diserang orang, kan gue yang nolongin dia. Kalimat ini sering terjadi. Karena apa? Yaitu kita tidak pernah menghargai perbuatan teman, saudara, orang tua. Dianggap hebat. Idolana saya neng-neng autu par guru malua. Saya galak doa autu aka murid-murid. Asa dilatih nasida mulai sian umur
remaja nasida ikondo di dalaton nasida patik pali mahoni. Danga dok kita naboi sukses tanpa menghormati orang tua. Tidak ada kita yang bisa sejahtera, tidak ada yang kita bisa damai hidup kita tanpa pertolongan Tuhan. Alani unang lupahon di bata. Songonakin na didok di epistel tai di Yakobus ada ayat 22. Asagabe si ulah hatai. Unak kolan panangi-nangi napautodo diri na doi naso mangulahon tudus tuhalak napa bereng-bereng rupana di sorminan. Ikon mamereng tu bagasan ukum haluaon nasundenggan ima namartua marhitesian pangulaon na. Ise na mangalehon hatai. Halak naso lupa rohana di Jahoba, ima halak naso holan mamereng rupa, hamoraon na di portibion. Alai mangulahon hatana di ngulu siapari, gabe tarpasu-pasu ngoluna tunahumaliang, dohot dosude. Keluargana, ianakonna, suaminya, istrinya, nang tondong na sude, na marah-maranggi tarpasu-pasu. Perjalanan dari Mesir ke Israel 40 tahun. HP akan ahya tu Israel hita tu Yerusalem. Pega jom dosian Mesir tu Israel 3 sampai 4 jam saja. 3 sampai 4 jam saja naik bus nyampe. Tapi ini hanya 40 tahun. Kenapa? Gabe di bayan de batali lu nasida mardalani saya di padang guru ni mulak-ulak balik-balik mutar-mutar. Alaniaha aladang setia nasida tu debata. Terus do nasida mangulahon acit ni rohani debata naman domba debata Baal. Manang ise na mangoloi debata, manang ise na tunduk tu debata sahat matu tano Kanaan. Nagok itu lobak ya, di situ banyak berkat, susu madu banyak di situ, nggak kekurangan, artinya sangat subur dan memang beda. Beda kita berjalan, kalau kita berjalan dari Jordan, kalau kita berjalan dari Mesir, itu memang Israel itu beda. Pitor hijau, tanaman, di san gersang, padang gurun, di san pe gersang, pasir-pasir. Langsung beda. Karena apa? Karena Tuhan katakan bangsa yang masuk ke tanah yang sudah menjadi perjanjian, dia akan diberikan berkat berlimpah dan tidak kekurangan. Saunari nunga diletu hita kota Jakartaon inganata mangulu, inganata mangula, inganata marsaur, tapake maingananon. Pastikan dalam dirimu bahwa Tuhan selalu menyertai kita. Jangan pernah lupakan Tuhan dalam hidup kita. Tanpa Tuhan kita bukan siapa-siapa. Itu makanya ada pertanyaan, ada juga jawaban. Siapakah aku ini Tuhan? Jadi biji matamu. Pertanyaannya, dengan apakah ku balas Tuhan? Jawabnya, selain puji dan sembah Kau itu. Tuhan tidak mau yang lain. Tuhan hanya mau kita setia, taat kepada Tuhan, menyembah hanya Tuhan, tidak ada Allah yang lain. Ido alana, jangan pernah kita melupakan Tuhan songon topik di kita. Kita kan tidak bisa melupakan Tuhan. Karena tanpa Tuhan kita bukan siapa-siapa. Tanpa Tuhan tidak bisa membuat kita hidup bahagia. Alani taradotima hatani debata jala mulai mahita pahusor-husor diri di aka tangiang naung di tangihon debata di aka permohonan lain yang masih menunggu perbuatan tangan Tuhan hot mahita di hapor siota. Jangan pernah kita lupa
dengan perbuatan tangan Tuhan. Karena di Mazmur 104 dikatakan bahwa Tuhan itu baik, bahwa kasih setianya untuk selama-lamanya. Tidak cuma hari ini, tetapi untuk selama-lamanya. Terimalah, bukalah tanganmu, karena Tuhan akan memberikan berkat kepadamu. Karena Tuhan juga membuka tangan kepada kita. Roma hamu aka naloja jalan nasorat hu pasonak pehamu. Sama, Matius 7 ayat 7. Mintalah maka akan diberikan kepadamu. Carilah maka kamu akan mendapat. Ketuklah maka pintu akan dibukakan bagimu. Ini yang harus kita selami, bahwa Tuhan sudah menawarkan banyak kebahagiaan buat kita. Jadi jangan menghindar, jangan jauh dari Tuhan. Kalaupun penderitaan datang bertubi-tubi, bukan berarti Tuhan tidak ada. Tuhan sedang menguji kita, apakah kita tetap setia atau tidak. Mari kita jalani kehidupan ini dengan berpegang teguh dan selalu katakan, di Batama mandongani au Immanuel, Tuhan bersama dengan kita. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Mau lihat tema di pasat rohanami tuho Tuhan, ala nunga didongani ho hami di bagasan tikion marsao rap dohot ho diatam. Di paingot ho dohami, asa unang lupa hami di pambahenamu di bagasan ngolonami. Unang gabe ginjang rohanami molotung berhasil hami di aka ulaun nami. Unang gabe sombong hami Tuhan di keberadaan hami nuaingon. Songonope hami nuaing ala ni selon lehok mudo Tuhan. Molotung adong penahurangan di bagasan ngolu nami. Pos do rohanami lehonon mudo na patut jalon nami. Naksongoni Tuhan. Disadarion martangnya kami tu akka. Na tua-tua nami lansia. Na merayakan pesta puncak perhehion nasida. Nungagudang kegiatan salilingon di bahen na tua-tua nami lansia. Yala nunga huberek kami kebersama nasida, baik sahat tuna mengikuti seminar, pembekalan, saluhut na Tuhan, alani asine rohamdo Tuhan. Saya tambahi malas di rohani na tua-tua nami lansia, asa terus nasida eksis di akka kegiatan lansia. Songoni nang Tuhan, di akka lansia na hadir di Manogotope, pasu-pasu mana sida toktong, tabai mahahi paso nang lasne rohani nasida, molotung adong pe pergumulan nasida, oma Tuhan na mangurupi nasida, na kami na pungu di sope Tuhan saluhut na pasu-pasu kami, tung manang ahape pergumulan nami, persoalan nami, oma na mangelan solusi tu kami, di aka keluarga yang merindukan lume-lumem Tuhan, tangi ma dipangi dua nasida ho, lehon ma ale Tuhan, patuduh ma halongang kami di nasida, asabui nasida tambah lasne roha ala silo lehomi di akal lume-lume di tonga-tonga ni rumah tangga nasida. Songoninang natua-tua nama kasih holi asa gabe opung nasida di aka yanakon naong dilako di pinopar nasida. Songoninang aka yanakon nami boru nami naso dapot rokap na Tuhan pos rohanami lehono mudo na patut jaloni akayana konami boru nami asa saluhut na Tuhan gabe silas ni roha yalahu boto kami siakodo sude Tuhan mulai sian kelahiran saat Tuhan matean hodo na mangaturhon alani toktong hupangido siako Tuhan oma na mangeleo kami molutung adong aka rumah tangga nuaing na di bagasan kemelut di bagasan persoalan antara suami dot istri. Homa Tuhan na mangaleon dame, homa Tuhan na mangaleon dalan pasadahon nasida, asa boy toktong rumah tangga nasida diramotiho. Mula dong keluarga nuaing na kebingungan, na kesulitan dalam ekonomi. Lehon Tuhan solusi tu nasida, urupi nasida di akka keperluan nasida, baik biaya kehidupan sigano pari, baik biaya sekolah ya nakona, baik juga Tuhan tu akka kehidupan namarna tua-tua asaho na mangaleon kecukupan di ganup keluarga. Tuhan naing mula kami sian ingananon pasu-pasu mahami asa mambuan pasu-pasu nama cai balga siako jala ajari hami asa unang lupa hami tuho asa tok-tok kami martangi yang ganup ari mandok maulihate
ala si leo lehomi, ala pandonganyo mudihami. Naksongoni peditikion, martangia kami tu akadongan nami na di bagasan parsahiton. Ima amang Marijon Siregar, Ferdinand Leonard Siregar, Nyonya Sinaga Boris Sihombing, Mangatar Pangaribuan, Nyonya Siregar Boru Tahayan, Ferry Gustaf Taruli Panggabean, Nyonya Simamora Boru Dolok Saribu, Nyonya Helen Pasaribu Boru Tambunan, Nyonya Sigalingging Boru Siahaan, Nyonya Sitohang Boru Simanjuntak, Nyonya Sintua Wemar Bon Boru Nenggolan, Nyonya Siahaan Boru Panggabean, Romintang Boru Tasoit, M Hutahayan, Rusti Auria Boru Sitanggang, Nyonya Kasimanjuntak Boru Siagian, Sintua Godwell Sianturi, Nyonya Tambunan Boru Tagaul, KMC Hombing, Muandri Silalahi, Pantun Huta Barat, Mutiara Boru Manulang, Panahatan Siahaan, Beni Marpaung, Robert Silalahi, Sintua SP Huta Soit, Nyonya Sitompul, Daice Boru Tahayan, Nyonya Simamora Boru Dolok Saribu, Las Maria Boru Panjaitan, Nyonya Sintua Bistok Huta Uruk Boru Tobing, TP Simanjuntak, Esterlina Boru Simanjuntak, Nyonya Bastar Manurung Boru Arwan, Sintua Daulat Sitompul, Molotung Adong dope aka guar-guar namar sahid dang masuk tuarta jemaat Tuhan, manang AHP sahid nasida, lehon maha mamalum di nasa usaha nasida, na mangalang ubat, na laut di rumah sakit, na dirawat di rumah sakit, lehon ma Tuhan hama malum di nasida, godang doakan na tua-tua nami di sope, nungaliling di bagasan nasa parsahiton, dang boirap dohot hami di ingananon, Tuhan upasat hami itu bagasan tangammu, lomo mana saut tu akadongan nami namar sahid, molo tu ngadong halungangan di leko hama malum, mau lihatnya ma Tuhan, ale mola dong sakap muna asing, tu bagasan tanganmu mahu pasahat akadongan namion, Tuhan nang disisa nitiki nami disadarion, homa namandongani hami, homa nama ngaramoti hami, jala homa nama masu-masu hami, sesa jumolo dosa nang pangalesion nami, di bagasan unduk dot serep ni roha, mangido hami tuho Tuhan, say jalo matang yang nami, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami, asi maroham. Amin. Tapuji Tuhan tahu, tapasat mapeliata.
Saya tetap ditiruani binani Tuhan Yesus. Andorangan di Golgota udara lurus. Saya posisi rawanan di tiap doa mana. Saya di rumah Nirwana. Taendehon ma ayat 5 Uhud jongjong mahita saluhutna. Atong say sahabat Tuhan, oh bataku, masih rohan say tay teguh, Tuhan sandok rohaku, say tubuhi tu surgawi, ay nato sosaku, tatangya koma peliata martang yang mahita. Ale debata aman namin na di Banua Ginjang hodo haroroni salut si leon-leona denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masyan na nilehomi tu hami pelianami tuho. Say jalo mai gabe uap na husus si jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa para siya kami pelianon. Patimbulhon harajon muritonga-tonga ni huriam doho ti portibion. Puhai marohan nami marhite-hite todim. Asalam butan dami godang ni sileon leomi tu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale aman namin na di Banua Ginjang, say pinadbadia magwarmu, say Roma rajonmu, say saut malomone roham di Banua Tungaon, songon na di Banua Ginjang. Tehon matuhami sadarion hanguluat siapari. Say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan, namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamo ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, disondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala di pasaorhon madamena tutondim. Sian hami Pandita Sintua, Ketua Panitia Pesta Parheyon Lansia, Seksi Musik,
multimedia pasato tuhitana di gereja nang di Jabu. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati, salam sehat selalu.